Can everybody understand me pretty well in English? I hope so. Okay. What we're going to do now, the student's going to come up and the scores. If anybody wants to find out more information about my stuff, you have my email address, right? Okay. Please send me a Facebook. Let's connect with Facebook. I'll be your friend on Facebook, and then you can find out about my books. And next time I'm going to come back next year, hopefully. And so if I come back next year, you'll know when I'm coming to give another talk. So we'll keep in touch. And if you want any books, or you want to download, buy the books, buy this material, these talks and the videos and all, are all online. I mean, they're all, you can buy them for your study. So just, you can either search for it, or you can Facebook me and say, how do I do it? You know, we'll work out a way. We'll figure out how to do it. Okay? Any questions about any of that? No? Okay, good. We don't really even need this because we only have one student who's got the music, you know, right? Couple? All right, cool. All right, so should we? Oh, we're getting this together. I think we've lost Moonrock. Jared Palm? How you pronounce your name? Jared Palm? Jared Palm. Jared Sukuminda? Sukumin. That's your first name, Sukumin? First name, Jetpong. Jetpong. Surname, Sukumin. Jetpong Sukumin. I like that name. Okay. Can we close the door where the people are in? You have to put the door. All right. We have Jared Pong Sukumin. Yeah. And we're going to look at the music here. Now you're going to handle moving your music. Okay, Jared Pong. You're going to move it. As if you're going to do it up here, you'll be responsible for shifting it. You understand? Okay. All right, so we're going to listen to your piece. You want to say anything about your piece first? My inspiration from Beethoven and Lewis Carter. Okay. Influence from Beethoven. Beethoven. Dynamic. Beethoven what? Dynamic. Fortissimo. แล้วก็ Forte แล้วก็ and aggressive sound. Okay. Lewis Carter influence วินีถ้าเกิดอาจารย์เสี่ยวเขาขึ้นมาก็ชอบมาตามผมนี่เขา each voice different tempo. Different tempo or different dynamic? Because it all looks to be the same tempo. Whole piece is F and FF. Oh, forte. This piece. I see. Okay. แล้วก็ measure irrelevant. ไปเอาบัตรที่กิจการให้ผมเนี่ยกิจการก็จะย้ายไปหมดแล้วนะ Okay, good. Well, let's ให้มาแล้วเหรอให้มาตอนไหนวะ listen. โอเค Nope, let's start with the thing here.
comments? Now, if it, please, this is a, what do you want to call it? A seminar now. Seminar, okay? So that means everybody, we're listening to music, and you can make a comment. You can say, oh, I like the sound in measure 7. I like what he did there. So, any comments? Not just me talking. I'm tired of talking. I want to hear some other people talk. Any comments? โน้ตพิซิคาโต้หน้าหลังๆนะครับครับผมอันนี้ก็คือไอเดียจากไอเดียแรกใช่ไหมครับ ใช่ไอเดียแรกหมดเลย What's มันมาจาก subject อะครับ แต่ว่าผม transport ลงนะครับ ครับแล้วนี่ก็ขยายไอเดียมาจนถึงตอนนี้ครับไม่ Oh, please turn your phones off. ฮัลโหล คือพิซิคาโต้แบบนี้ไม่ทราบว่ามันจะเล่นทันไหมครับ มาแล้วใช่ไหม นั่นผมเลยบอกอาจารย์เขาบอกว่า difficult to play เต้เล่น มาต้องใช้เวลาซ้อมมาก ให้พี่เต้เล่นได้ ปิดเสียงแล้วดิ Anybody else? Any comments? Any other interesting comments? Yeah, was he talking about the tempo for the bass or something? Well, that's good. It's very fast. The whole piece is fast, you know. So it's a little hard to kind of to grasp all the ideas very, very quickly. I could hear more connection between each section. You know, right now it seems like there's like 4 or 5 different things, you know, without a lot of connecting between them, right? because tempo is different. But you don't have tempo markings, so that's confusing, right? You know, there's no tempo changes marked in the score. So, yeah, I mean, maybe here, there's a marking here. But, so, if you're writing a score, if you have a score, you have to have your markings in the score. If there's tempo change that happens, like if it goes faster or slower, you need to write that in the score. So, everybody can see, you can understand what's happening. Okay. Let's listen to it one more time. Now this is a concert score or transpose score? Concert score. See concert score. Well, the horn part is very high. Horn part's too high. It's too high. That's the trumpet part. Okay, so the horn part I want to compress. I want one. is what? No, you can keep it on horn, but it's too high. You know, it's unplayable. It's too much. I think you have 2 cello parts. มีเชลโล่ 2 2 แนว cello อะ parts. Violin, 2 cellos, and bass. Okay. Okay. Notation-wise, Boone, Rod, if they're not understanding me, no, it's okay. I'm good here. But I mean, if they're not understanding what I'm saying to the group, please explain. Because otherwise, it just. Everybody see this here? This kind of a thing. This is confusing to write it octave higher and in tenor clef. โอเค อันนี้ No reason to do that. อันนี้ไม่ค่อยเวิร์กวิธีการอย่างนี้นะครับไม่มีเหตุผลในการเขียนแบบนี้ ก็คือเขียนมีออคตาฟตรงนี้นะครับขึ้นไปคู่8ตรงนี้พร้อมๆกับเป็นเทเนอร์เคลฟอันนี้ไม่ควรทำแบบนี้นะครับสับสนนะครั Tenor clef. What's the relationship between bass clef and tenor clef? Anybody know? มีใครรู้บ้างความสัมพันธ์ระหว่างเทเนอร์เคลฟกับเบสเคลฟครับอธิบายให้อาจารย์ฟังหน่อย Tenor clef is a fifth higher than bass clef. ขึ้นสูงขึ้นไปคู่5นะครับจากเทเนอร์เคลฟกับเบสเคลฟนะสูงเทเนอร์เคลฟจะสูงขึ้นไปคู่5โอเคไหม Tenor clef's not used that much anymore. It's not used that much. แล้วก็ปกติพออย่างนี้ปุ๊บเทเนอร์เคลฟจะใช้น้อยนะครับเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยใช้เยอะแล้ว It's better to write in treble clef. It's better to write treble clef. จะดีกว่าถ้าเป็นอย่างนี้เขียนเป็นกุญแจซอนไปเลยนะครับ treble clef Better ไป to เลย write it in treble ง่ายกว่า clef. Yeah. It's G better. clef, G clef. Yeah. เพราะบางที It's เรา better จะ to เจอ write ใน in treble เพลง clef. เก่าๆเนาะจะยังใช้ในเทเนอร์เคลฟนะครับปัจจุบันไม่ค่อยนะฮะเปลี่ยนเป็นกุญแจซอนไปเลยง่ายกว่า Why did you pick 2 cellos and not viola and cello? Any reason? I like sound, cello sound, high note.
aggressive. Okay. Okay, like the sound. Okay. Fair ก็ enough. เพลงนี้มีเชลโล่2ตัวไม่มีวิโอลานะครับเพลงนี้มีเชลโล่2ตัวไม่มีวิโอลาจะประหลาดหน่อยเหตุผลก็คือคนแต่งนะครับคุณออฟเนี่ยก็ชอบเสียงเชลโล่เสียงสูงๆเพราะมันก้าวร้าวหน่อยมันแอคทีฟมันซาดิสนิดนึงครับ You see what he does here? Very good. Very good what he does here. ตรงนี้ดีนะครับตรงนี้ดี What he's doing here is he has the violin highlighting the flute part and clarinet part. Clarinet is too high, by the way. It should be in octaves. It should be octaves, not just in unison. Okay. But beyond that, he has. You see how the G? This part is some notes from here are played here. Everybody see that? The G, D sharp here, C sharp here, G A. The violin is high. We call that highlighting. โอเคอันนี้คือลักษณะไฮไลท์แบบที่เราคุยกันเมื่อวานไปรอบหนึ่งแล้วนะครับใช้พิสกาโตที่ไวโอลินนะไฮไลท์ตรงนี้ข้อเสียก็คือว่าคลาริเนตน่าจะต่ำลงมาออกเทปหนึ่งจะดีกว่าแต่อย่างไรก็ตามตรงนี้ไฮไลท์ซึ่งตรงนี้เป็นพาสเซจที่ดีนะครับ Yeah. So in general, all of this, there's no point if you have a flute and clarinet to have it all unison. นะไม่มีอันนี้มันไม่จำเป็นต้องใช้ขนาดนี้นะครับนี่ใช้ฟลูตกับคลาริเนตเล่นพร้อมๆกันเป็นยูนิซอนนะครับ You know, because unison, it's a blending of sound. Why not have two flutes? So the flute and clarinet should be in octaves. Then they support each other, and it's more colorful. โอเคถ้าอยากจะให้มีสีมากขึ้นกว่าเดิมคลาริเนตกับฟลูตควรห่างกันออกเทปหนึ่งจะดีกว่าแต่ถ้าเกิดเบลนด์กันขนาดนี้ใช้ฟลูต2 เหล่าดีกว่า Right. Yeah. And then the bass part's too low. Bass part's too low. Look, the bass is written down here in low G. ดูสเปซนะ Well, it's just, I mean, there's no point in having it always be อะไรนะ low. เขียนผิดใช่ไหม คือมันยังไม่ใช่ฐานโพสกรที่แบบเขียนแล้วลงมาถึงออกเทปเลย อ๋อ this is actually not the transpose contrabass it's the wrong notation It's a pitch. Sounding, It's a sounding, sounding sounding. pitch. Yes, It's it's sounding pitch, Yeah, I know yes. that. I know that. Yeah, I figured that. Okay. Well, that's not good either. โอเคอย่างไรก็ตามมันก็ยังไม่ดีอยู่ The ดี bass, the bass must always be written an octave higher. Always transpose the bass part. Always do it. Don't ever give a bass player a part, written at pitch. โอเคในกรณีแบบไม่ว่าจะเขียนอยู่ใน C score หรือจะเป็น transpose score bass ต้องเขียนอยู่ใน octave ที่สูงกว่าเสียงจริงให้ได้นะครับไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะครับจะเป็น C score หรือจะเป็น transpose score bass ต้องสูงกว่าเสียง I mean, this is not. Okay. Maybe he'll do it in the parts. Okay. Then I like basically I like the piece. It's difficult. This would be a difficult piece, little piece to play, wouldn't it be? Right. It's fast, and everybody's doing something different. Right. Everybody's doing something different for the most part. Remember, in this kind of patterns. Remember the articulations we talked about? These kind of a passage, you want to put accents, all these syncopations. You put a little the horn part's too high, but if you had it, at least give them some accents so they know to play strongly. นี่ตรงนี้จะเห็นว่าไอ articulation ยังไม่โผล่มาเลยเวลาเราเขียนเพลงต้องนึกถึง articulation ไว้เสมอนะครับผมเคยคุยกันบ่อยๆ articulation เป็นส่วนหนึ่งของการแต่งเพลงอย่าปล่อยแบบว่าไม่มีก็ได้แล้วเดี๋ยวค่อยไปคิดเอาไม่เขียน articulation ตอนแต่งเลยคิดถึง articulation เลย Now also regarding the bass part, something like this, you see here. Let the bass play something. Let the bass play along with this rhythm. There's no reason the bass has to play like a drum. You know, I mean, you've got the bass could play the bass could play quarter notes, or the bass could play something that would help the rhythm. The bass part's not helping anything right here. All it is a background rumble. So remember, the bass can play melodies, or the bass can play lines just like the cello. อันนี้เราจะเห็นว่าเบสเนี่ยไม่ทำหน้าที่อะไรนอกจากทรมโลอย่างนี้อย่างเดียวซึ่งมันไม่น่าสนใจแล้วมันไม่เวิร์กนะครับมันไม่มีประโยชน์ในกรณีแบบนี้แทนที่จะทำแบบนั้นเบสช่วยข้างบนได้ต้องนึกไว้นิดนึงว่าดับเบิลเบสเล่นทำนองได้ด้วยนะครับบางทีใช้ดับเบิลเบสทำอะไรบ้างนะครับ
And then the last section, if this is written at sounding pitch, is that what you're saying? This is written at sounding pitch? Right. Then the bass part is too high. The bass part should be an octave below the bass clarinet, supporting it. I would think. Otherwise, it's a little bit too jumpy. But it's interesting. It's interesting. Yeah, it's interesting. โอเคอาจารย์บอกว่าในกรณีนี้ตอนจบนี่นะครับเสียงเบสนี่จะเห็นว่ามันขึ้นไปถึงโน้ตนี้เลยนะครับถ้าเป็นเสียงจริงสูงเกินไปนะครับและกระโดดเกินไปต้องนึกไว้นิดนึงว่าเบสไม่เหมือนไวโอลินนะฮะไม่ใช่แบบว่าอย่างนี้แล้วก็ทำได้นะฮะแต่มันตัวใหญ่อะเนาะก็จะลงมันยุ่งนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นมันยากนิดนึงตรงนี้นะครับแต่น่าสนใจนะบอกว่าอย่างไรก็ตามน่าสนใจ Yeah, and so it's good ideas. It's nice, interesting ideas, interesting approach to harmony, interesting ideas. Try to this kind of music. It's try to connect it all together a little bit more, so we hear it as one piece, not just 5 different sections that are thrown together. Try to connect them a little bit better. ในกรณีอย่างชิ้นนี้มันเป็นงานที่มันเชื่อมต่อกันต่อเนื่องกันไปไม่ได้แบ่งเป็นเซกชันชัดๆแบบหลายอย่างที่เราเคยเจอนะครับงานชิ้นนี้นะครับ Let's listen to it one more time. Let's see. You want to do the page? อันนี้เซกชันนี้เสร็จแล้วใช่ไหม อ๋อเดี๋ยวมันแค่ส่วนแรก อันนี้ใช่ไหมพาร์ทแรกใช่ไหม whole piece 15 minutes Oh, the whole piece is 15 minutes. Yeah. Well, thank you. You brought a short bit. ก็เดี๋ยวอันนี้จะยาวมา15 นาที Okay. เนาะ It makes a little more sense the second time around. Some of the patches, I think, are a little bit strange. This one, Malta, it sounds like it's a tremolo. The cello one. I heard that. The cello I heard sound. that as well. A little bit funny, but basically it's got some very nice ideas. Very nice ideas. Good, good. Thank you. เอาใครที่เป็นกระดาษที่เป็นพรินเอาท์มาใครที่พรินเอาท์ออกมาก่อน มีเสียงให้ฟังใช่ไหมครับโอเคลองฟัง Sergeant, Ratip. Nope. Hijab. That's Sergeant, isn't it? SGT. Sergeant. Not corporal. Not a major. Not a private, though, right? That's better. Sergeant's better. Okay. What is your? So we have some. Ratip. And what's the last name? Napaki. Okay, Sergeant Napaki. Very good. So, explain a little bit of the piece. Looks very nice. ดังนิดหนึ่งครับผมจะได้แปลให้อาจารย์ฟัง ก็คือเพลงนี้คือผมทำมาเป็นเพื่อสำหรับใช้กับคลิปวิดีโอสั้นๆของในคอนเสิร์ตของพอครับ Okay. He composed this for accompany the video of the Air Force. The Air Force. Yeah, The Thai Air Force. Yes, Thai Air Force. ก็คือได้แรงบันดาลใจจากคือผมเล่นมาเรื่องซิมโฟนีเกือบจะครบทั้งหมดแล้วผมก็ได้แรงบันดาลใจจากซิมโฟนีเกือบทั้งหมดที่ผมเล่นมานั่นคือได้เป็นไอเดียในการเอามาใช้ในการเขียน He got the inspiration from Mahler Symphony that he played. Which Mahler? Almost symphony. Which one? He's total.
I mean complete symphony of Mahler. Which Mahler? He Which mixed symphony did you play? 2, 3, 4, many 5? pieces, no? Many Many Mahler. Many Mahler. Many Mahler. Oh, this sounds a little bit like Mahler 5. Bum, bum, ba-dum, bum. This sounds a little bit like Mahler 5. Okay. Yeah, this is Mahler 5. Bum, bum, bum. This is a little Mahler 5. Yeah, Yeah, yeah. Mahler 5. Dog fight. ก็คือมันเป็นคือเครื่องบินสู้กันนะครับรบกัน Is about the airplane that fight each other. Yes. They don't fight a dog at all. Yeah. Beat the dog pretty good, the plane. This is in Sibelius? Sibelius? Looks good. Oscar control, lightning now airborne, cloud passing 4,000. Lightning, snap 270, adversary bullseye 270, 120, 34,000, hostile 400. Order 270, 120, 34,000 hostile. Lightning went in after the cannon.